Amayka ya embitialan i English na graduate bun sia sa USM. Da salakaw yari tabia na si Sheikh Al-Hafiz Muhammad Ibrahim. شكرا، بارك الله فيك. طيب. Ipakay ku man, Ustadz. Uway. Ya malu maugut sa paidu na, insya Allah. Marami na kadtalu ku oras mu. Uway. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadapan u pakay-pakay talu sa manga lukes ku a nia endu manga kaka ku a nia sa kasangulan a nia. Izan i babi enggu mama, masiken di ku mapamlabit i manga ngala na uman i isa, endu tanu di makausal sa mandua kutika, mushrif a nia, si ustadz a nia, bilang sekanin ba i naka-invite sa kanu laki sa kanu nia ba a pakaragian. Masiken na makalabi 2 months guna su kinambibitiala nami, su kinasambayang nami sia sa kaparaku si Ustadz Dr. Rashid Angeles, masiken lu ba iniupi ni ustadz a nia. So, alhamdulillah, bali saguna ba nia na makamabeltemua tanu, na makapamagilaya tanu sa kanu ula-ula sa kanu kapapamanduan tanu sa kanu bitiala nu agama. Serta na udas den sia, unut den sia ba i kapagudas ku sa kanu kamanat sa nia sa kasangulan a nia. Magizan i su manga kamal kanu dalpa tanu, side tampal kanu gobyerno, side tampal sia sa kanu umpungan tanu. Ya paganay na isampay ku muna sa lekanu su salam, sa mana su kadtalu ku sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maitu ba, ya paganay na masla a kadsukur kanu Allahu Ta'ala ka sa maya nia na mamakapamagilaya tanu sa maya ba i buntal nin, nangalimud tanu sa mapakay-pakay talu nia sa pakaragian nu agama. Uway, kagina ya tanu nia pedsela-selan na sa kanu ula-ula, kinapangagi nu manga ina nia, kinapangagi nu manga ummahat a nia, kanu kinatibel su kinapamandu nu manga guru nilan sa lekanilan, ya maitu na kinandut nilan, ganat sa kanu Qur'an, bawang kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alal aqal na sia sa kanu manga kadtalu nu manga salafun na salih, ridwanullahi alaihim ajma'in. Sabap sa nia na ya sa maya nia natagu sa ginawa ku, mambitiala sa lekanu na amayka ilay ku i tema nia na para sa manga ummahat. Yani maana na ya tidtu-tidtu a topic ku sa lekanu na daurul mar'atu fil Islam. Yani maana na su manga sangan u babay sia sa kanu agama tanu agama Islam. Uway, nia ba i bitiala ku sa lekanu. Importante benal kasabutan i nia, su sangan u babay sia sa kanu agama tanu agama Islam. Before ku ladsuan i nia ba a bitiala na ya muna paganay na tuntayan tanu muna u nginganin i agan a babay sa kanu dapa nu Islam. Uway, kagina sia nu pagkasabutan i, yani maana na endu su kinauma nu agama tanu agama Islam, na lu nu ba mailay i kasla nu agan u babay sia sa kanu agama tanu agama Islam. Su dapa nu Islam, dapa makatingguma su Islam, na mapakay-pakay talu sa nia ba ya su manga pagali nami a manga babay na amayka timbelen ta sa bitiala, na mapakay-pakay talu sa da katagan a manga babay kanu nauna a timpu. Malu masakit a pakikinegen ugaid na pila ginawa dapa nu Islam sa kanu entu a timpu. Enggan ku sekanu sa sampul sa kapapegkaid sa kanu manga babay sa kanu nangauna a timpu. Upama nin ka saki ka aden kaluma ku. Di kinapasad u kagemamit sa kani kaluma ku, then nauma na haid, ya maana na haid na nauma na bisita, mens sekanin, na lu ba pagiganen a kaluma nin sa walay na binatang. So, bali kawa ginen. Maitu man, sampul maitu ba, ya nin maana na ipagenggay ku sa lekanu. Dapa makatingguma su Islam, na manga babay a nia da agan nin. Manga babay a pakay-pakay talu sa da katagan nin. Manga babay a da guna nin, pedtawagen a kaluma nin bu amaingka penggamitan a kaluma nin. Amaingka mapasad, na pamagisun nu mama su kaluma nin, kagina da pan Islam sa entu kanu entu a timpu. Uway, na guna makauma su agama tanu a agama Islam, na nan pan ba ka mimbuat i agan a babay. Nan pan ba ka mimbuat i ya nin maana na kamapianan nu babay sia sa kanu agama tanu a agama Islam. Ka ya nu kaangay lun i kasela na agan a babay sia sa kanu agama tanu a agama Islam, na ilay ka i Qur'an. Qur'an anan na amaingka bilangan nengka i kadakel a sura nin na 114 ka sura. Na aden san ba a sura a nataltan antu para sa manga babay. Minedtuan sa Suratun Nisa. Sura a para sa manga babay. Sekami bun nia manga mama, da guna mabatia ta san sa Qur'an a Suratul Rijal. Da. Apia keliden nengka i Qur'an a da mabatia nengka. Ugaid na sabap kanu kaimportante na babay anan na ilay ka i Qur'an anan. Ka aden san ba a sura a nataltan antu para sa kanu manga babay. Ha? Ya nin maana, endu i kinambuat a Qur'an na ilay pan i babay a nia masela besen i agan nin. Ha? Masela besen i guna nin. Sabap sa kanu agama tanu ba nia a agama Islam. Na nia ba i kadsukur-sukur tanu. Sekitanu, magidsan i babay enggu mama, ka ya tanu nambamatan a agama tanu nia a agama Islam. Madakel i agama sia sa dunia, ha? Na ugaid na langun-langun na entu ba a agama na tadin, satiman bu i agama a pedtaliman nu Allahu Ta'ala ka su agama tanu a agama Islam. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Sa kanu aya sa Surati Ali Imran ayatan a ika-19. Saben-sabenal a su Islam, na nia ba i ganat kanu Allahu Ta'ala, na nia ba i pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Na ya wajib salkitanu, na kagina ka ya tanu agama, na su agama tanu agama Islam, na mangisukuren tanu, especially na su manga babay, kagina sabap sa kanu Islam na mimbuat i kasela na agan a babay. Na di kapakay na di nengka kapangisukuran i entu ba. Kagina once a di nengka kasukuran i ya nengka agama na su Islam, na isa ba entu ba a kasabapan na kaawa nu kaparitiaya, kaawa nu inugut u taw kanu Allahu Ta'ala. Aden muna telu timan a ibagenggay ku salkanu a makaawa sa kanu kaparitiaya nu taw kanu Allahu Ta'ala. Uway, telu timan. Su'ila Abul Qasim Al-Hakim, hal min dhanbin yanzi'ul imanu minal abd? Inidsa sa kani Abul Qasim Al-Hakim i ngintu tig'in, aden tig'in makaawa kanu paritiaya nu taw a ulipen? Ya nin maana, amaingka manggalbek ngka entu ba, maawa i paritiaya nengka kanu Allahu Ta'ala. Na ngin a pidtalu ni Abul Qasim Al-Hakim, tig'in, qala na'am, uway tig'in, aden. Thalathatu ashya' tunzi'ul imanu minal abd. Telu timan tig'in ba nia a enggagaisa, na amaingka manggalbek nengka entu ba tig i Abul Qasim Al-Hakim na madinit, maawa su paritiaya nu taw kanu Allahu Ta'ala. Na ingatan tanu ka manggalbek tanu ka mana upama na cellphone na na-format, na awa na dalem. Ngin a telu timan a nia, masela ba nia ba ilmu. Ikaisa tig i Abul Qasim Al-Hakim, na tarku syukr alal Islam, entu den. Su katagak nengka sa kanu kapangisukuren nengka sa kanu agama Islam. Entu ba entu pedtalun i mangisukuren tanu ka ya tanu nambamatan a su Islam. Madakel gaid i Islaman, madakel gaid i agama nia. Ugaid na pakalidu sa ginawa. Kagina nengka na langun-langun na entu ba na dikena pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Nia bu ba agama tanu ba nia a agama Islam. Ilay ka man, tarku syukr alal Islam. Wajib salkitanu i kapangisukuren tanu, kagina ya tanu nambamatan na su agama tanu agama Islam. Na sabap sa kanu Islam, na mimbuat su agan nu babay. Sabap sa kanu Islam, na mimbuat su kaimportante nu babay. Sabap sa kanu Islam, na mimbuat su aden antu na su guna nu babay, ka da pan makatingguma su Islam, da pan makatingguma su Qur'an. Na maitu ba sa bitiala ku antu salkanu, mapakay-pakay talun sa da katagan a babay. Na masela a kadsukur kanu Allahu Ta'ala, na katingguma salkitanu su Islam, langun-langun na enggagaisa, na mimbuat i agan nin, lu den ba su manga babay, na sabap sa kanu Islam, na masela i agan nu sekanu ba nia a manga pagali nami a manga babay. Ikaisa entu ba, Na amaika tagaken nengka i kapagisukulen nengka kanu Islam, na ma-delete su kaparitiaya nengka kanu Allahu Ta'ala. So para di ma-delete, para di maawa su paritiaya nengka kanu Allahu Ta'ala, na tatap ka, na endu nggalbek ka, palalayun ka i kapagisukulen nengka, sabap sa ya nengka na aren antu na pagagama, na su agama tanu a agama Islam, na saben-sabenal na nia ba i pedtariman nu Allahu Ta'ala a agama, kagina nia ba i nakaganat a agama a lubung kanu Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Ikaisa intu ba, aya nin mana makaawa sa kanu paritiaya, na amaika tagaken su kapagisukulen kanu agama. Tayyib. Ikadua, tig i Abul Qasim Al-Hakim, a makaawa sa kanu paritiaya nu taw kanu Allahu Ta'ala, na tig nin tarkul khawf ala dhihabil Islam. Ya nin mana katagak nengka sa di mangandam i ginawa nengka sa maawa i Islam a nia. Na nia ba i kinapag-struggle tanu a nia. Uway. Nia ba i kinatindeg a BARMM a nia, kagina bagapasen tanu i sia sa dalpa tanu a nia sa Mindanao a nia, na ya tanu bun bagapasen na nia bun makakamal su lekitanu a agama. Na sabap sa kanu entu ba na su manga babay na aren kanu sia ba a asangan. Mambitiala tanu bu sia sa ulian nin. Ha? Okay, na ya nengka itagu sa ginawa na su babay na ingati ka ka maawa, di, aren antu na maawa sia kanu pusung nengka i di nengka makasabek su agama nengka. Maitu bun su manga mama. Na di nengka makasabek su agama nengka. Ikatelu, tig i Abul Qasim Al-Hakim, a maka-delete, makaawa sa kanu paritiaya nu taw kanu Allahu Ta'ala, na ngin antu ba? Az-zulmu ala ahlil Islam. Su katalimbut nengka kanu manga taw a bagagama sa kanu agama tanu a agama Islam. Aren antu a manaut i kasandeng ka sa manga ustaza. U manga tuke sa contribution na miniara mami manga ustaza tangga tuke nggir. Inunta ka dos bu sa maitu i pangenin na kay pemerienda bu menem. Na di ren gaubagan. Uway, labi sia sa madrasa kami ba. Maya ba i ka-experience ta. Na talu timan a nia na manggalbek ka, tig i Abul Qasim Al-Hakim, na maawa, ma-delete su ka-Islami nu taw. Talu nin intu ba, talu timan antu, kapia entu bu i makatalunanu na masla ren a ilmu. Tayyib. Lulupan ku i bitiala ku nia sa lekanu. Ya tanu bitiala saguna na daurul mar'atu fil Islam. Ya nin maana intu sa kanu basa tanu Maguindanaon, na su sangan u babay sia sa kanu Islam. Uway. Na ya pagan-paganay na labiten ku sa lekanu ka pila timan bu i labiten ta, ka di ta magaga lumabit langun. Okay, da apia pa manga pila timan bu, importante sa kanu manga babay, na kasabutan nu i sekanu na aren sangan nu sia sa kanu agama tanu a agama Islam. Tayyib. Ya ikaisa, tig u manga ulama, a sangan na babay sia sa Islam, na su babay na sia ba pedtusan i baraagama su tunu dalpa. Na sabap sa kanu manga babay. Ikamal, panun antu ustadz ka kadtalu nengka i maitu? Na experience makaangay kanu sa ped a dalpa. Antu mangandam i ngin katika ngin guna i manga taw sia ba. Ha? Maya, ngin guna i majority a manga taw sia ba. Na aren antu makapamaingi i mata nengka. Ya den pagan-paganay na mapaingi nengka babay a midtendung. Ikamal, di ka ina-ina nengka sa babay a midtendung simapeng sa kanu aurat na apia di kamidsa, na sabutan nengka tig nengka aren Muslim sia sa nia a dalpa. Ikamal, like for example, kanggang ku sa manga sample. Lemu kanu sa aren antu na nia sa manga dalpa nia kulang gid i manga Muslimin. Na matabuka. Na di kinalu nengka, na antu mangandam i ginawa nengka. Na sabap sa makailay ka sa aren antu na babay a midtendung, babay a simapeng sa kanu aurat, na apia di kamidsa, na nasabutan nengka tig nengka nia a dalpa na aren Muslimin. Nia a dalpa na nasabutan i ya nin maana na aren bagagama sa kanu nia ba a dalpa. Na ngin i kaangan nengka lun u sia kanu dalpa na majority sa kanu babay na sumapeng sa kanu aurat? Dikena tendung bu, dikena tendung bu ka langun-langun. Uway ka kina-celebrate nia sa World Hijab Day nia. Na makalidu sa ginawa ka madakel bun i mid-celebrate sa World Hijab Day, matag bun a midtendung. Ugaid a gay bun i lima nin. Uway, gay bun i lig nin. Uway, gay bun i teledas nin. Nia tu mudar mudtendung. Ha, kapakaangga. Na dikena nin pan pakapulus su Islam, ka makin nin pakalusak. Ikamal, na ya pinakamapia na tendung, na dikena tendung bu. Ha? Langun-langun na sapangan su aurat. Mabitiala tanu ngin i aurat sa babay, ngin i dikena aurat sa babay. Ka para salkanu man i nia ba. Uway, insha Allah. Tayyib. Na maitu ba, makasia ka kanu dalpa, mailay nengka su babay a midtendung, limambung, simapeng sa kanu aurat, na apia di ka midsa, su kapangandam u ginawa nengka sa kanu kagilek nengka, na maawa i entu ba, kagina sabap sa kanu nailay nengka i tanda na Islam sia sa kanu manga babay, sabap sa kanu ula-ula a kinasapeng nilan sa kanu aurat, kinatendung nilan, kinatagup nilan sa kanu aurat nilan, na apia di ka midsa, maawa su kapangandam u ginawa nengka, guna sabutan nengka sa kanu namba a dalpa, na tig nengka nia a dalpa na aden manga taw a bagagama sa kanu agama tanu a agama Islam. Ika, ngganggus kanu sa satiman a dalil. Ngin a dalil nin? Pitagabitiala nu Allahu Ta'ala sa Suratil Ahzab, ayatan a ika-59 ka ayatan. Allahu Ta'ala, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن, entu den. فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما, tig u Allahu Ta'ala. Tinawag u Allahu Ta'ala su Nabi. Ha? Tinawag u Allahu Ta'ala su Nabi sa, hay sekanin, tig nin ba nia a Nabi. Edtalu ka sa manga, entu den menem i manga. Ya nin maana, dikena su pakabagu sa di karakel a kaluma nin. Manga. Ika ba? Maitu ba sa ayat a nan binasa ni Ustadz Latifah. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Patalusan ku ka senditan aku nian. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Uway, di nian ku papatalusan, saki mapatalusan makin, para di aku kasenditan. Uway. Pangaluma kanu, tig u Allahu Ta'ala, kanu manga babay a kalilinian nu a gemanat sa dua kataw, telu kataw, pat kataw. Amengka kagilekan kanu sa di nu magaga mapatimbang. Na ya tu sakataw bu, tig u Allahu Ta'ala. Ugaid amengka gagaga na di ka pedsapal i kaluma nengka ka seka man i makadusa a babay. Uway. Na amay mapasang man, ustad, ka di nin magaga mapatimbang i pusung a nia. Na apia su Nabi, na aden bun kanu kaluma nin i pinakapiburitu nin. Ugaid mana i, ya nin maana na ganasisita na babay na entu ba i papatimbangan antu. Mana i pusung, lilini kanu pila kataw a kaluma, na apia su Nabi na di nin magaga mapatimbang. Sekami pan basi. Na katatawa biasa iyan, ha? Uway, na entu ba, dikena pakabagu i nia. Na amengka tidtu-tidtu mu'mina su babay ka palitiaya kanu agama, petaliman nin i hukuman, na apia ngin i kasakit nin na taliman nin. Amengka di magaga mapatimbang na ya tu sakataw bu, أو ما ملكت أيمانكم. Nia maana na namba a ayatan. Amengka di ba tu magkasuta sakataw antu na su babay a pangungulipen. Ngin a babay a ulipen? Ha, ya pidtalu a babay a ulipen, na satiman bu i ulipen a inauthorize u agama Islam. Ngin a nin, mimbunua su sundalu nu agama kanu kontra nu agama. Ya kamudi na tinabanan su kontra nu agama, langun-langun u manga tamuk lu ba, manga taw na nataban nu sundalu nu agama tanu a agama Islam, na ngin a enggulan, embad-baden u manga mapulu kanu manga taw nilan, apia taw, apia babay, na entu ba i ulipen antu. Na ngin a pakiran nu manga ustad intu, pakawingan pan u di? Di den papegkawingan, kapakay pangaluman ka sa di den pakawingan. Kagina tamuk nengka i entu ba. Tu ba i pidtalu a أو ما ملكت أيمانكم. Pinatalus ku den a, asal di aku katampuan. Uway, na sabap sa kanu entu ba na maitu ba. Malinganan tanu i ayatan antu. قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. Talu ka ya Muhammad sa kanu manga kaluma nengka enggu su manga wata nengka, taman kanu manga babay a manga mu'min a pamalitiaya, pamaginod kanu Allahu Ta'ala, i ibaba nilan, atawa ka sapengan nilan, ya nin katimbang na sapengan nilan su ya nin maana na suku-sukuan nu manga lawas nilan. ذلك أدنى أن يعرفن. Kagina lu ba pedtusan, tig u Allahu Ta'ala, i babay, a tig a basa na Tagalog a nia marangal a babay. Ya nin maana mapia a babay, ya nin katimbang na babay a palitiaya, paginugut kanu Allahu Ta'ala, a lu ba pedtusan salkanin su kapaginugut, lu ba pedtusan salkanin su ka-Islami, lu ba pedtusan sa kanu taw, lu ba pegkilalan su agama Islam kanu dalpa na sabap sa kanu manga babay. ذلك أدنى أن يعرفن Lu ba pedtusan, tig u Allahu Ta'ala. Ha? Na entu ba i makagkapia sa lekanu. Na sabap sa kanu entu ba, na nia na amaika ilen nengka i ayatan a nia na dua timan i nakua tanu lun. Kanu kapayagan nin bu. Ikaisa, na kasapeng sa aurat. Uway. Dikena manganguda bu nia ka apeg a manga matua na semapeng sa aurat. Kagina dikena man nia ka pedsapeng i kalinian ta gid i pengilay. Uway, aden antu na sabap sa kanu panabi a kapending nin. Ha, ya aden antu na mana aden na ngin i di ku kadtalu. O, kita katawan nu rin i entu pemana. Ha? Na dikena ta kadseklan upama nin ka sia kanu manga matua. Sia menem kanu manganguda, na aden antu na kadseklan nu manga mama. Sabap sa kanu mana entu ba na tagubik i entu ba. Uway, tagubik i entu ba. Na sabap sa kanu entu ba, na ino, ngin i aurat sa babay? Su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa a timpu na linemudup su wata ni Abi Bakar na si Asma binti Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anha. Hadith a nakabpun sa kani Aisha radhiyallahu anha. Sa ya bitiala nu Nabi, na tig nin, dakhalat Asma bint Abi Bakar ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a timpu a linemudup su si Asma a wata ni Abi Bakar lu sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa a'rada anha Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinembak nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Asma. Uway. Sa ngin i pidtalu nu Nabi, malu mingka sia sa sekitanu, malu kinemana migkatuwa i beneng nu Nabi sa kanu namba a timpu. Uway, kagina si Asma na fa alaiha thiyabun riqaqun. Aden sa lekanin i balegkas a maputi. Ay, balegkas a manipis. Uway, i balegkas a bun, simapeng bun sa aurat. Ugaid na galung bun i lawas ni Asma nia. Fa a'rada anha Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinembak nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Asma. Sa ya pidtalu nu Nabi, na tig nin, "Ya Asma, innal mar'ata idha balaghat al-mahid lam tasluhu an yura minha illa hadha wa hadha." Namba i pidtalu nu Nabi. Sia nengka pagkasabutan i ngin i aurat a babay a nia. Sekanin, tig nin, na Asma, na amaika makasut den, tig nin, i babay sa ya nin, tig nin, i idad i mahaid bun sekanin, katawan nu i maana na mahaid? Sii kanu pangagian nu guna. Ya nin mana, maminsan sekanin. Uway. Aden na makauma sa lekanin sa uman sa ulan na bisikut. Uway, ka di man ku kadsambayang makauma i namba. Na di bu makapuasa. Bisikut ba? Bisita. Ya nin maana, amaika regular, tig a manga babay a nia, na uman sa ulan. Amaika irreg, na aden antu na ga-delay sa 2 months to 3 months. Entu pan ka makauma menem. Uway, u makauma i namba sia kanu babay, endaw i kaudtat nin sia sa kanu babay, na itagu nengka sa ginawa, lam tasluhu an yura minha, di den gapakay mailay sa lekanin, illa hadha wa hadha, illa hadha wa hadha, maitu ba i action nu Nabi. Illa hadha wa hadha. Ngin i maana na illa hadha wa hadha? Tinendu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam su beneng ni Asma. Ikadua, na su dua kambala a lima ni Asma. Nakatutulu i hadith a nia, sa nia bu dikena aurat a sia sa kanu babay, na ikaisa na su beneng, ikadua na su lima, dua kambala a lima nu babay. Apia pan ya nin kaden iped sa kanu manga ulama na iniaurat nilan i beneng a nia, sabap sa kanu ayat a linabit nu Allahu Ta'ala, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Sa Surat An-Nur, ayatan a ika-31 ka ayatan. Kinatafsir ni Ibnu Abbas sa illa ma dhahara minha, na yubdina al-ainan wahidatan. Ya bu bun ibabagilay satiman a mata. Ngintu magaga nu? Na tembu a di sia sa Arab country na majority sa kanilan, na ya nin maana na peniqab, kagina ped sa kanu kanilan, ped sa kanu manga ulama, na iniaurat nilan su beneng u babay, ugaid na ya majority, ittafaqa al-fuqaha, naupakat su manga ulama sa dikena aurat su beneng a babay. Especially na amaika kadsambayang ka, na amaika kaniqab ka, na yawa nengka i sapeng a beneng nengka. Uway, importante. Sabap sa kanu entu ba, na majority kanu manga ulama, na ya hukuman a kapaniqab na sunnat bu i hukuman nin, dikena sekanin faradu, kagina su beneng na namba na dikena sekanin aurat. Illa hadha wa hadha. Al-isharatu, tinendung nu Nabi su beneng nu Asma. Uway, tinendung nu Nabi su beneng nu Asma. Uway, na sabap sa kanu entu ba manga pagali nami a manga babay. Salakaw sa beneng nengka ba anan, na wajib sa leka i aden antu na katagu nengka lun. Wajib sa leka i ya nin maana na kasapeng nengka lun, dikena buk bu. Uway. Ka langun-langun salakaw sa kanu namba a dua timan anan. Uway, ka di man masuat i upama nin ka maya manga luma kami a manga mama. Na ya nami tulikan na palu na nengka, ka di ta menem mailay su babay. Nia pinakamapia, mailay ta bun i beneng nin upama. Uway. Ka aden isa a sahaba maitu ba. Tig nin, "Ya Rasulullah, pangaluma aku." Na tig nin, "Ka," na tig nin, "da aw," na tig nin, "pabusuk ku sa kayu ka ilay ka muna i beneng nin." Ika ba? Ya nin maana, importante muna mailay. Sabap sa kanu entu ba, ikaisa a nakua tanu sa kanu namba a ayatan, na nia, sa dalpa tanu nia sa aringay a nia, na samia ka ba, na amaingka ya nengka mailay sa kanu manga babay i manga maya ba sa lekanu a pedtetendung, pedsapeng sa aurat, bamelambung, na apia di ka midsa, apia pan aden a kasimbul a manga Kristian, ugaid apia di ka midsa, mailay nengka su babay a pedtendung, mailay nengka su babay a belambung, mailay nengka su babay a pedsapeng sa kanu aurat, na apia di ka midsa, na nakaikram nin su agama tanu a agama Islam, nakapulu nin su agama tanu a agama Islam, sabap sa lekanu a manga babay, na nakila i sekanu, ya nin maana, nia sa dalpa nia a aringay a nia, na mabagel i ka-Islami sa kanu nia a dalpa. Ika ba, mabagel i ka-Islami sia. Ka nia den ba i kailay nu sa kanu kabagel a ka-Islami, na nakagaga kanu lumimbur sa manga ummahat, manga ina, atawa ka babaginampan guna. Di ku katawan aden sia babaginampan. Ugaid ya guna majority na manga ina den. Uway, na nan entu ba. Na sabap sa lekanu, nakagaga kanu nia ba i ebidensya sa ya nin maana na mabagel i ka-Islami sa kanu nia ba a dalpa sa barangay Aringay a nia, na inu. Ka nia ba i pidjelas tanu nia, na kinapangagi na sekanu a nia a manga ummahat. Sekanu a nia a manga ina, atawa ka aden pamun sia babaginan guna. Ha, insya Allah. Kagina ka maitu, namba i nakua tanu sa kanu namba a ayatan. Katagu ka sa kanu aurat. Kagina di katagu nengka sa kanu aurat, na kakila nengka sa kanu nia a dalpa, na mabagel i ka-Islami na taw. Na sabap sa kanu entu ba na namba i lekanu maka-contribute, na aden antu, na su manga wata tanu a manga babay, su manga pagali tanu a manga babay, magidsan i manguda enggu matua, na ya pinakamapia, na sugun tanu sekanilan sa kanu kasapeng sa kanu aurat, sabap sa lekanu, na pebpapulu su ingan nu agama tanu a agama Islam, sabap sa lekanu, na gakila su agama tanu a agama Islam, satiman bu a galebekan ka ula-ula a kinasapeng nengka bu sa kanu aurat nengka. Na nia ba sa maya nia manga pagali nami, manga lusud ami sa tian, sia sa kanu agama tanu a agama Islam. Tayyib. Ikaisa namba a daur a babay sia sa kanu Islam. Na ikadua a makaenggay ku sa lekanu a sangan a babay a nia sia sa kanu Islam. Na sekami nia a manga mama, na di makumplitu i ka-Islami nu sekami a manga mama u dikena sabap sa lekanu a manga babay. Maitu ba, Ustaz? Di makumplitu mambu. Apia ngin i kabagel a kinapangagi nin. Apia ngin i kabagel a kinasabut nin. Apia endaw pan nakapasad a university, umengka da kaluma nin, na di makumplitu i ka-Islami nin. Na sabap sa nia upama nin ka aden pan sia da makakaluma, magitung den. Maitu ba? Uway. Di aku magisi sa kawanan na kalimutan aku nian. Uway. Na nan entu ba. Na di makumplitu i ka-Islami nu mama u dikena sabap sa kanu manga babay. Ngin i nabitiala nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akmalul mu'minina imanan, ahsanuhum khuluqan, wa khiyarukum linnisa. Ika ba? Entu na su manga babay. Ya kakumplituan u paritiaya nu manga taw a manga mama kanu paritiaya nilan kanu Allahu Ta'ala, na ikaisa na pipianan i palangi nilan, ikadua na pamili nilan sa kanu manga babay i madta kapra nilan. Maitu ba sa bitiala ni Ustadz Latifah antu. Uway, pamili i, ya nin maana na madta kapra kanu manga babay. Na u da kanu a manga babay, na inu su Nabi Allahu Adam alaihi salam. Binaluy nu Allahu Ta'ala sekanin, ya paganay a runal a binaluy nu Allahu Ta'ala, Da tanu pan na su tupa tanu Adam alaihi salatu wassalam. Guna su pembuku su ginawa nin. Na inu ba ka nakareklamu lun ba sa malu pembuatan a di lun a ginawa. Uway. Na ngin a pinggula nu Allahu Ta'ala? Binaluy nin su apu tanu a Hawa. Na si Siti Hawa tig nilan. Na pan ba na nasampurna i, ha? Nasampurna si Nabi Allahu Adam a nia. Ulian nu kinasumpat nilan sa kanu satiman a kayu a di nilan sikenan ka sinapan nu Allahu Ta'ala sekanilan sa wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Sabap sa programa nu Allahu Ta'ala i nia a nanggula, na guna nilan betu masumpak, na ulian na entu ba, nakaluwakat sekanilan sa kanu surga, sa gina nia mati kinaluwakat nilan, nakadadina si Adam silan sa kani Hawa, guna silan makaduna, lu ba nailay ni Hawa i kani Adam, lu ba nailay ni Adam i kani Hawa, na entu ba i kasabapan na kinagkadakel a manusia nia, na sabap sa kanu entu ba a timpu, kagina programa nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Ika ba? Sabap kanu programa nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Na sabap sa kanu entu ba, na amaika inta, na su sekami a manga mama na apia ngin den i kabagel a kapagagama nami, amaika da kanu a manga babay, na di kami makomportable. Di kami masampurna. Ka ya nu run na kinu ni kagena mi masampurna run antu makatun kami sa sakataw, mingikay pun sa sakataw. Inu ba i kapait nin. Kagina pakabaguin tu kagina kasugal nu agama amaika gagaga. Uway, amaika gaga, amaika di gagaga, aw da ka panagel. Uway, da ka panagel. Na namentu ba. Sabap sa kanu manga babay, na masampurna su paritiaya nu manga mama, lu salkanin na Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Na maitu ba su sekami a manga mama, mami kami sa magkaluma nami. Maitu bun su sekanu a manga babay, pami kanu bun. Sa ya nin maana magtakapelanu. Idza atakum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu fa in lam takun fitnatan wa fasadun arid. Nami bitiala nu Nabi. Makauma salkanu su manga mama, mangaluma salkanu, aden salkanin i dua timan a sipat. Ikaisa, mapia i pangayan nin. Ikadua, baraagama, na talima nu, tig u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina amaika di nu taliman, na isa a kasabapan na kambuat a fitnah. Na di ta kapalu saguna ka saguna ba nia timpu amaika da makapasad mangagi sa English. Aden antu malenggeng i katalima na manga babay lun. Aden antu a maisulung ka sa mija, maingan a napasad a namba. Maya nia bu nakapasad sa Arabic, sakali ka Bombay. Ika ba manaut pegir ka sandang. Na ugaid amaika ya nin napasad i engineering, ana na tingka, ngin pan i pengilay nengka bay? Ya nin napasad i, aden antu na teacher, na ngin pan i pengilay nengka bay? Ika ba? Ugaid amaika ya makauma i wata atawa ka mama, aden pangayan nin, aden salkanin su agama, na aden antu na malenggeng i katalima. Na nia ba i ya nin maana ped a problema. Sabap sa kanu entu ba, na nia ba, su sekanu a manga babay, na ped a ya nin maana na daur nu, sanga nu, sia sa kanu Islam, na amaika epipenan nu su galbek nu, eped kanu, sipat kanu sa kanu manga sipat a manga babay a manga mapia a paritiaya kanu Allahu Ta'ala, mabagel i ka-Islami nin, ha? Na sabap salkanu, na san pagkakumplitu i paritiaya nu manga maya ba salkami a manga mama, na sabap sa kanu ula-ula a ya nin maana, na sabap salkanu a manga babay. Amaika su manga babay, na ikaisa na sipat sa mar'atun salihah. Uway. Nia ba i manga sipat nin, mar'atun salihah. Ya pidtalu a mar'atun salihah, na babay a mapia. Uway, maritiaya sa kani kaluma. Uway, sabutan nin i ngin-ngin i kawagib i kaluma nin, kagina aden man a babay a aden antu a maitu ba sa bitiala ni Ustadz Latifa. Ya aden maleged sa Armalite. Uway, na namba, critical i namba a babay, di ka pagkasaneng kani panan sa pintuan a. Na tangila ka sa tangila papan. Ha? Ka aden antu na di ka makatuganul sa aden antu na kegeta ka babalibalin. Uway. Na maitu ba, labi amaika da mapantiali i kaluma nin. Na tig i daw ka na mipawang. Na maitu ba. Na nia a babay, na ya sipat a babay a mapia, na magidsan pan i aden mapantiali i kaluma nin sa da mapantiali nin, na aden antu na taliman nin, endu maitu ba sa bitiala ba antu pangunasan, painumen sa mapia, sakali ka bun babaliba amaika makapangintel den. Na maitu ba. Na sabap sa nia kinapangagi nu nia, na nia na ya ku maka-advise sa nia ba ya kapegkua sa ilmu. Uway, agilen tanu sia sa kanu kapagilmu a nia. Kapagilmu a nia, na manga maya ba sa kapegkanda ka nia sa manga programa, kapag-invite tanu sa entain i pag-invite tanu. Na ya pinakamapia na kilalan ta muna entain i namba a taw. Bitialan tanu i pantag sa aqidah nia. Importante bu na maitu sa bitiala ni Ustadz Latif a nia. Uway, saguna a timpu, especially na entain i pakamutabaa sa kanu sia sa social media. Na pupus i karakel a manga ulama a pamayapat ugaid a ya problema na tadin i aqidah nin. Ika kritikal nin. Uway, tadin i aqidah nin. Na temudi ka pakaya na di nengka kilala i pagwayan nengka sa ilmu. Kagina sia kanu kapatuntut sa ilmu, na ya nakasalalay tig a basa na Tagalog ka a agama. Di kapakay tig ka uway nengka lun a kapasad sa liu na inged na tig ka kapakay na kuwan i ilmu nin, di kena maitu. Labi den u amaingka ya nakapasad lu sa liu i tadin i aqidah nin. Kena man langun-langun ka maya majority nia na pakasugat bun. Ugaid a aden a nia manga ulama a pamayapat saguna, a dikena ya nin pakapamandu i kurek a aqidah, dikena ya nin pakapamandu i tidtu a aqidah, ka ya nin pakapamandu na tadin a aqidah. Ngin i upama nin? Madakel keni ulama na Asha'irah. Ika ba, ya masiken na madlagi di kena Facebook sia. Uway, madakel keni ulama na Asha'irah. Aqidah a tadin. Madakel bun i manga ulama na Shia. Aqidah a tadin. Uway, madakel bun i manga ulama na ped a aqidah, a manga tadin a manga aqidah. Ika ba? Na amaingka di nengka kilala i pagwayan nengka anan sa ilmu, na amaingka tadin i aqidah na kinawayan nengka sa ilmu, na tadin bun i aqidah nengka. Ngin a kadtalu ni Al-Imam Al-Auza'i, rahimahullahu tabaraka wa ta'ala? Ya kadtalu ni Al-Imam Al-Auza'i na tig nin, "Inna hadzal ilma dinun." Saben-sabenal su ilmu na religion. Ya nin mana agama, su ilmu nengka, na entu ba su agama nengka. Ha? "Fanzuru ma tasna'un." Ilay nu sa mapia u ngin a penggalebeken nu. "Wa amman ta'khudunahu." Endu ilay ka sa mapia entain a pegwayan nengka sa ilmu. Ika ba, entu ba kilalan sa mapia entain i pegwayan ta sa ilmu. "Wa amman ta'khudunahu." Ngin a aqidah na taw a pegwayan nengka sa ilmu? Ngin a aqidah tanu? Entain a mataw sa ngin a aqidah tanu? Ya tanu aqidah na aqidah na as-salafiyah, ahlus sunnah wal jamaah, namba i aqidah tanu. Dikena ya tanu aqidah i Asha'irah, dikena ya tanu aqidah i Shia, dikena ya tanu aqidah i endaw san a aqidah, ka satiman bu i aqidah tanu ka aqidah na as-salafiyah, ahlus sunnah wal jamaah. Ngin a pidtalu a salafiyah? Ya pidtalu a salafiyah na su manga ukit, a ya nin maana na su manga ukit u manga sahaba, kinasabut nilan sa kanu Qur'an enggu su sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di beliu sa masa dua timan anan. Uway, di beliu sa masa dua timan anan. Na sabap sa kanu entu ba, na kilala ka entain a pegwayan nengka sa ilmu, wa amman ta'khudunahu, kagina amaingka maitu ba sa bitiala ku antu salkanu, ka tadin i nagwayan nengka sa ilmu na tadin bun i aqidah nengka. Ika ba? Uway, maitu ba dikena ya nin maana i lu den a kapasad sa kuana. Ka marakel i manga university a ya pamangagi lun na salakaw i aqidah nin. Uway. Na, wa biman taqtadun, na entain a pagunutan nengka? Entain a pagunutan nengka? Ha, entain i pagunutan nengka manga ulama? Entain i pagunutan nengka manga leader? Ilay ka sa mapia, kilala ka sa mapia. Di kapakay i basta-basta a kumua ka sa ilmu a di nengka kilala i taw. Di kapakay i basta-basta na pakikinegen nengka i taw a di nengka kilala sekanin. I-research nengka muna. Tig ka endaw nakapasad. Ngin a aqidah nin, ngin a background nin. Ha? Ka ya critical na aqidah na manga aqidah na atawa ka manga ulama na tadin i aqidah nin. Na maitu ba, ya nakasalalay na su leka a religion. Wa ala dinikum ta'malun, na endu entain i pedsaligan nu salkanu a agama. Na maya ba i, alhamdulillah, na gailay tanu sa manga guru tanu nia, ya nin maana na ya nilan aqidah na aqidah nu as-salafiyah, ahlus sunnah wal jamaah, ugaid a ya ku nia bitiala salkanu, na sekitanu nia na ya den pinakamabagel a da'wa saguna na sia sa social media. Nia den pinakamabagel a da'wa saguna na sia sa social media, ha? Aden antu na pegkalipes u Islamic Symposium amaingka timpu na Ramadan. Maya ba sa ka aden antu na kapegkatingkuman na Ramadan a nia. Ugaid na amaingka dikena gaid timpu na Ramadan, na aden antu na madlag gaid, aden antu na kapapagkandak tanu sa manga Islamic Symposium a nia, Na ya tanu pedtingala saguna sa aden antu na social media, sia tanu ba makikineg sa manga muhadarat, sia tanu ba makikineg sa ya nin maana na manga pangagi sia sa kanu agama tanu agama Islam, na kagina ka maitu, na ya nami maka-advise sa kanu langun-langun sekanu, na kilala ka sa mapia entain namba a pakikinegen nengka. Kilala ka sa mapia entain namba a taw. Ngin a aqida nin, ya namba tidtu-tidtu na aqida nia. Ka importante a benal nia. Saguna ba nia a timpu, na telu timan sa maya nin pembagelan tanu sa kanu kapenda'wa. Nia ba i gabaluy a majority tanu. Ikaisa, na katidtu na aqida na taw a nia. Uway. Ikadua, a dait a pembagelan tanu sa kanu nia ba a timpu, na katelen sa kapanakutu a nia. Mana su pinggula tanu sa kanu tampat. Uway, inapas tanu i maawa su ampi su tampat. Uway. Apia pa ya nin kaaden i malu kami minukit sa panganib sa kanu entu a pinggula nami. Na aden antu na pinsabaran nami, na entu tinigla nami, minidua kami kanu Allahu Ta'ala, kagina ya tanu pagapasen, na entain i mukit lu salkanu, na di makapangidtug sa kulta lu sa tampat antu. Kagina masla a kasakutu kanu Allahu Ta'ala. Ikaba, priority tanu namba. Ikatelu a priority tanu, na pantag nia sa kapenggalebek nia sa bid'ah, ustad. Number 1 nia. Number 1, ha? Na di ku katawan ngin i betad sia sa dalpa tanu nia. Ngin i betad a manga bid'ah sia, ngin i katelnan den. Uway. Sa maya pakatingguma i Ramadan a nia, na madakel a manga bid'ah a mbuat. Maitu ba? Maitu ba? Labi teka, labi teka. Na maitu antu, tetap sa ba, pili pantag nia sa bid'ah nia. Ramadan a nia. Na di katingguma na Ramadan a nia, ped a manga bid'ah sia ba penggalebeken sa lekita. Na amaika kaganduli before 3 days su kapegkatingguma na ulan-ulan nu Ramadan. Namba na ya nin hukuman na bid'ah. Dakel a peganduli. Baguntulan sa manga leman, a manga begas, ha? Na ganduli ka na di ka lu ipedtabu sa manga galebekan antu a. Da problema sa kapeganduli. Ugaid amaika ya ka peganduli, lu nengka itabu kanu manga galebekan na manga bid'ah, na entu ba i di kapakay. Apia kanu sa gay ka ganduli ka, basta di ka bu ipedtabu sa manga galebekan na manga bid'ah. Ngin i upama nin, 3 days a minatay. 7 days a minatay, 40 gay na minatay. Talikupan a minatay, gatusan a minatay, lu den ba i nia ba i kapegkatingguma na Ramadan a nia na aden peganduli. Langun na namba na manga bid'ah, tanan i hukuman nin. Ha? Endaw pagenggay sa pitra? Na minatay. Lu sa minatay, kapagenggay sa pitra na minatay, di den pagenggan sa pitra i minatay. Ka minatay den, idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalatha. Salakaw sa telu timan a dalan. Ha? Na di den kapakay intu ba kagina bid'ah i hukuman nin. Ngin pan, tadarus. Uman 15 na Ramadan. Na aden antu na kumandak sa tadarus, ha? Na aden antu na pegkandak ta sa Islamic Symposium, pegkuwa ta sa manga taw a papabati sa Quran, pegkuwa ta sa manga taw a pakamuhadara sa lekita, na inunta, ha? Ka di nengka katawan i namba a galebekan na bid'ah, inamung ka pan sa kinamputan na lupa i Quran, endu itapik nengka pan i ngala nu agama tanu agama Islam, inunta ka antu a galebekan na bid'ah. Ikaba, katawan tanu bun ngin i maana na bid'ah. Dua timan i ta'rifan nin. Ya maana na bid'ah, tig u manga ulama kanu malemu a kapegkasabut lun. Na aden ta'rifan nin sia sa lughatan, literal, aden mun ta'rifan nin sia sa istilahan, technical. Sia sa literal, na mbidaya sa kanu technical. Literal, sia sa lughatan, na ya nin ta'rifan i bid'ah sia sa lughatan, na ngin i nin? Ibtida'u shay' min ghairi mithalin sabiq. Su langun-langun a enggagaisaan a makabagu a da maaden sa kanu nangauna a timpu. Ngin i upama nin, nia ba i manga cellphone a. Bid'ah i namba, ugaid a da pakasapet san. Ka dikena nan i tinutukoy tanu, tig a basa na Tagalog. Da problema sa nan. Manga truck, manga electric fan, manga microphone, dikena problema nan. Ka dikena nan i pidtalu a, ya nin maana na petargetan tanu. Dikena nan i tinutukoy tanu, tig a basa na Tagalog. Ugaid na ya tidtu-tidtu a pedsabutan tanu, na ta'rifan nin sia sa istilah, sia kanu syariah, sia sa kanu technical. Ngin a ta'rifan nin, huwa ta'abbud lillahi wa lam yashra' Allahu wa la rasuluhu wa la khulafa'u ar-rashidun. Su kasimba nengka kanu Allahu Ta'ala a da dalil nin, ganat sa kanu Quran, ebawan kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ebawan kanu manga khulafa'u ar-rashidun. Entu i pidtalu a bid'ah. Uway. Na aden antu na su kapamitugayn a tig nengka pembaluin ku manasimba kanu Allahu Ta'ala, kapagakat aku sa manga taw a pamamatya sa Qur'an. Ika ba? Bid'ah, binaluy nengka a simba, da dalil nin, ganat sa kanu Qur'an, epawan kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su kapedtadarus, na maitu bun ba. Uway, pembaluin nengka a simba kanu Allahu Ta'ala, ugaid na da dalil nin, ganat sa kanu Qur'an, epawan kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana, na u makineg tanu i bid'ah, na entu ba i simba a penggalebeken ta a da dalil nin, ganat sa Qur'an, epawan kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, epawan kanu manga khulafa ar-rashidun, ya nin maana na su manga sahaba nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sanggilaan tanu intu a sekitanu, makapanganen tanu sa manga galebekan a manga bid'ah. Ngin pan? Ya nin maana na gabalik gasakit. Upama nin ka aden sa gasakit sa kalungan a dalpa tanu. Ha? Na madakel pan, ya nin maana na manga bid'ah. Ugaid na tanudi ka. Kailangan a galebekan a pembaluin nengka a simba kanu Allahu Ta'ala, da dalil nin, ganat sa kanu Qur'an, epawan kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di ka penggalebeka, kagina apiya ngin i kapia nin, na di bun taliman nu Allahu tabaraka wa ta'ala. إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sanggilai nu, tig u Nabi, su langun a ya nin maana na manga galebekan a inimbabagu sia sa kanu bitikan nu agama tanu a agama Islam. Ha? Kagina su galebekan a inimbabagu na katadinan, na su katadinan na lu ka nin pedtundanan sa kanu apuy, sa kanu naraka nin a Allahu tabaraka wa ta'ala. Uway, su manga celebration, na madakel i manga celebration i nia a namakabagu. Uway, madakel i manga celebration i nia a namakabagu. Na kagina ka maitu, na dua timan bu i manga celebration a in-authorize a pinamakay nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kadsela-sela lun. Ngin antu ba? Entu ba su Eidul Fitr wa Eidul Adha. Salakaw sa kanu dua timan a nia, na di kapakay na ped-celebrate tanu. Di kapakay na pedsela-selan tanu. Lu den ba su manga anniversary, manga Maulidun Nabi, manga birthday, atawa ka maya ba 7 gay, ha? Aden antu na 3 gay na minatay, 40 gay na minatay, gatusan na minatay. Manga anniversary nu dalpa. Manga araw ng mga piso, araw ng mga puso. Langun a namba, na di kapakay tanan a penggalebeken ka bid'ah tanan i hukuman nin. Dua timan bu i dait a pedsela-selan tanu manga Eid. Ka Eidul Fitr wa Eidul Adha, ya bitiala nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna liqaumi, saben-sabenal, tig u Nabi, su manga kaum, na aden salkanilan i manga Eid. Na ya tanu Eid, wa hadha eiduna, ya tanu Eid, ya tanu manga fiesta, ya tanu manga buka, tig u Nabi, na dua timan bu, ka entu ba su Eidul Fitr wa Eidul Adha. Ya nin maana, na nan bu ba i jelas leka. Salakaw sa dua timan a nia, na da ka bagamung pem-birthday. Da ka bagamung pamitugay. Da ka bagamung pedtadarus. Da ka bagamung ped-celebrate sa World Hijab Day. Da ka bagamung sa kanu ngin pan langun a manga celebration salakaw sa dua timan a nia, ka ya nin tanan hukuman nin entu ba na bid'ah. Nia importante kasabutan tanu, ha? Talenan tanu i kaped-training sa nia. Talenan tanu i kapamitugay a nia. 40 gay na minatay a nia. Talenan tanu i kapedtadarus a nia. Langun a namba, talenan tanu. Kagina da tanan dalil nin ganat sa Qur'an, epawan kanu sunnah nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kagina ka maitu, manga pagali nami, namba i majority tanu a telu timan, atawa ka namba i priority tanu a telu timan, i penda'wa sa madakel. Ikaisa, na makapatidtu tanu i aqidah na madakel a nia. Uway, ikadua, na katalenan i kapanakutu a nia a galebekan. Ikapat, na katalenan i kanggalebek a nia sa ya nin maana na bid'ah sia sa kanu agama tanu a agama Islam. Uway, sabap sa kanu entu ba na embalinganan ku i manga pagali ku a nia a manga babay, sekanu a manga babay, na sabap sa Islam na masla i aga nu, sabap sa kinatingguma na Qur'an na mimbuat i aga nu, na ya pinakamapia salkanu na pangagi nu, na endu tuntay nu sa mapia, na endu enggalebek nu. Ya nin maana na su lekanu a manga sangan, su lekanu a manga daur, na endu ngani-ngani a manga hukuman na inibetad nu Allahu tabaraka wa ta'ala para sa lekanu a manga babay, na talima nu sa mapia, kagina namba i sipat a ya nin maana na babay a mapia, na apia malegen sa ginawa nin, na taliman nin, kagina pila ginawa, kasuguan nu Allahu tabaraka wa ta'ala, kagina namba i makagkapia salkanu, ganat sa dunia, ya masla, na su kapagkatiguma tanu lu sa kanu hadapan sa lekanin nu Allahu tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Sukran, Sheikh. Maaf ya, bitiala. Sukran, sukran, kagina ka maitu na tigkel-tigkel kanu kapesengakan nu pasamaya. Gay na aden sia kapangenian tanu sa ya nin maana na paidu a bitiala, na ganat bun sekanin isa bun a pegkilalan a ustadz. Sa ya nin maana sa GenSan, isa bun sekanin a pamandu. Sa ya nin maana kanu manga wata sa Markaz Umar bin Al-Khattab, da salakaw, yari tabia, na si Ismail, Ustadz Ismail Abdul Latif. 3 oras, manga 3 oras. Sapek mata, tiga mata na GenSan. Oh, ya, GenSan na. Ba, tiga ko, kanina tu, 3 oras, saki a manga gamu, katamanan ku papaganda. 3 oras i kanina tu, saki a manga gamu, katamanan ku pakapasad. Maitu i man ka, paman ka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا يا ربنا بما علمتنا واجعله حجة لنا لا علينا. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مستمعون الكرام، أيها الحاضرون والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna na pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala su maana nu dua salam, magidsan sia sa dunia, sumangun sa kuman a gay na hari kiamat, mabarabahagian tanu tanan. Ipakikineg nu Allah